Tere päevast, superstaarid! Täna on 5. november 2025, üle pika aja jälle Telegrami saade. Hakkame roastima. Räägime, mis vahepeal on toimunud. Esimese asjana ütlen ära, kui sa veel ei ole soetanud piletit meie vandenõu konverentsile Red Pill, siis link on kuskil siin all kuni 10-ndani, on see 10. või? 10-ndani on sooduspiletid, meil tuleb legendaarne meeskond tuleb kokku esimest korda, kusjuures on Eestis selline konverents, siis vandenõude konverents, kus on esindatud 3 erinevat põlvkonda, sellepärast et peaesineja on nii-öelda Eesti siis vandenõude ristiisa Jüri Lina, siis meil on seal terve seltskond umbes meie vanuseid, kes me oleme umbes keskealised ja siis on seal ka ajuloputus esindatud, kes esindab siis veidi neid nooremaid, kuskil 20. aastates inimesi. Ehk siis tundub, et tuleb väga särav ja kirju ja põnev kombo. Jaa, kestab siis umbes 7 tundi kõik see kokku ja ma arvan, et see saab olema väga põnev, sest lisaks ettekannetele on seal ka vestluspaneel digi-ID teemal. Ja seal siis on Jüri Lina osaleb ka seal ja Kertu-Luis, Kangela Apsalon, Elvis Brauer ja meie. Ja siis eraldi veel ettekandeid lisaks sinule ja Jüri Linale teevad Katrin Lukas ja Peeter Proos. Ja, ning nagu ütlesin, sooduspiletid kuni 10. novembrini müügil, põhimõtteliselt pudel veini ja pakk krõpsu maksab sama palju. Seega, kui sind huvitab, mis me teeme ja mis võiks edasi saada, siis mina soeta pilet. Tahtsin midagi veel öelda. Digi-ID, mis ma tahtsin? Vahet ei ole, küll ta tuleb meelde. Nii, siis Fientas on need piletid, eks ju. Just. Vahepeal oli siis selline asi, et me ei ole vaata tükk aega saadet teinud, eks ju. Kuidas sa nagu suhtud sellesse, et ma ei tea, rohkem kui pool Eestit käis endiselt valimas, kaasa arvatud, ma eeldan, et ma ei tea, pooled meie lugejad ilmselt käisid valimas, pooled, mis iganes need vanglaplaneedi lugejad käisid. Et sa mõtled, et pärast koroonapettust endiselt minnakse valima, et mis tunded? No vaata, meil tegelikult oli küsitlus sellel teemal, et kas Telegrami lugejad lähevad valima ja siis nii kohe mul tulevad need tulemused siia ette. Siis 50% meie lugejatest vastasid, nemad ei valigi kedagi. Jaa, aga sa räägid, et umbes pooled ja vaata, see on nagu meie puhul pooled. Nüüd need, kes neid Delfis ja neid asju loevad, seal käisid enamus valimas. Ja siis sa nagu mõtled, et juba enne koroonapettust see tegelikult pidi olema ju täiesti ilmselge igale mõtlevale inimesele. Et see asi on hauks nagu, et come on, millega te tegelete. Põhimõtteliselt ainus asi, mis te teete, on see, et need tüübid, kes on valitsuses ja nendes opositsiooni, kõik, kes need põhinäod igal pool kõigis erakondades on, ainus asi, mis te teete, on see, et need vennad saavad oma need pangamaksud, pangalaenud tasutud ja need tüübid saavad oma arved tasutud. See on reaalselt, sellega see asi piirdub. Mitte midagi enamat seal ei ole. Ja kes nagu reaalselt nagu pole sellest aru saanud, et ma arvan, et inimesed natuke lollitavad ennast. Meil on see üks ühe tuttavaga rääkisin juttu, küsisin, kuule, et läksid ka, ei, ma ei isegi küsin, et kuidagi ta ise saaks rääkida, ta käis valimas nagu. Ja siis küsisin, keda sa valisid. Siis ta ütles mingisuguse nime ja ma ütlen siia vahel ära, et ta ei ole ühegi asja äärmuslane, ta ei ole liberaal, ta ei ole konservatiiv, vaid ta lihtsalt on tavaline tüüp nagu. Ja siis ta ütles mingisuguse nime ja siis ta ütles, et ta tahtis seda valida ja siis guugeldas ja vaatas, et talle ei meeldi, kuidas seda inimene välja näeb. Siis valis mingi teise täiesti suvalise venna nagu. Ja siis ma ütlesin, et kuule, et need mõlemad tüübid, keda sa valisid, nad tegelikult aitasid kaasa koroonapettusele. Siis ta läks nagu selliseks veidraks niimoodi, et aga mina tegin enda panuse, ma pidin enda panuse andma nagu, et ta tunneb nagu NPC vaata, et ma pean seal olema, ma pean seal ära tegema, eks ju. Et see nüüd ongi kõige rätsim, et kui sa nagu räägid nagu ükshaaval kõikide inimestega juttu, siis justkui nagu saavad kõik aru, et see koroonapettus ja kõik see valimine hauks ja kui valimis midagi muud oleks ammu ära keeratud. Ja siis jätad nad oma ette ja tüüp läheb ikka valima nagu. See on ikka väga rets, noh. Ja me ei ole omavahel isegi rääkinud sellest. Minul pole õrn näema, kes üldse võitis valimised. Päriselt. Sa võid mulle öelda, kui sa tead. No igal pool erinevad, vaata, kuna see oli kohalik omavalitsuse valimised, siis jah,
erinevad, aga no Isamaa tegi väga tubli tulemuse ja siis Isamaaga ongi see controversy seal, et nad ütlesid, et jaa, et kõik peab muutuma ja siis nüüd nad Tallinnas tahavad teha koalitsiooni Keskerakonnaga, keda kõik justkui rääkisid, et Keskerakond on kõik loonud selle maffia siia. Ma justkui olen seda juttu kuulnud terve elu nagu. Ja siis ma mõtlen, et need tüübid kõik, kes valimas käisid, kas nemad ei ole seda sama juttu terve elu kuulnud või? Ei tea, see on, kogu see valimiste teema on üks suur müstika ja selleks ta jääbki. Ja siis juhuslikult ma rääkisin selle sama tüübiga eile täitsa teisel teemal juttu ja kuidagi tüüp rääkis, et tal on nagu tükk aega olnud köha või mingi või tuleb ja läheb, eks ju. Ja siis ta ütles, et ta nüüd läheb, teeb vereproovid nagu. Ja siis ma küsin, mis sa nagu sellest siis saad nagu. Ei no siis ma saan tulemused, ma saan aru, aga nüüd see arst vaata, kes sul vereproovi teeb ja neid tulemusi loeb, et kas sa oled mõelnud, mida ta sulle soovitada saab. Ja sa pead arves pidama, et need arstid suurima tõenäosusega kõik ütlesid, mina vaktsineeri ja ole kodus ja mitte midagi, sa oled ohtlik ja kõik need asjad. Et sa lähed, võtad nõu nüüd selle tüübi käest, kes nagu ütles, et sa pead olema kodus ja sa pead vaktsineerima. Siis ta ütleb, aga mis sa tahad, ma siis teen? Ma ütlen, ei, küsimus on selles, ma lihtsalt küsin sinu käest, et kuidas sa oma peast selle nagu ratsionaliseerid nagu ära nagu. Siis ta hakkab mulle rääkima, jaa, aga ta on ju ekspert, et ta on ju käinud koolides ja ta on aastaid seda õppinud ja värgid nagu. Kes ma ütlen, no ma saan aru aga et me tuleme tagasi selle teema juurde, et nüüd mis iganes see tulemus seal on, siis on suurima tõenäosusega, et ta ütleb, ta kirjutab sulle mingid tabletid või mis iganes asjad nagu. Eks ma siis otsustan nagu. Ehk siis tegelikult mul on selline tunne, kui nende NPC-dega nagu rääkida, et siis neil tegelikult viskab natuke errorisse, nad justkui nagu nad ei mõtle neid asju lõpuni läbi. Kui sa nagu juhendad, siis nad nagu saavad aru, aga kui sa jätad oma pead, siis ta läheb nagu ükskõik kuhu nagu jumalul juhatab. Sa pead Ando arvestama sellega ka, et meil on kõigi vaba tahe ja meil on... Ei, ma saan aru, aga vaata, mina ei keelustanud temas mitte ükskord, ma lihtsalt üritasin aru saada, mis see tema loogika nagu on, vaata. Ja nüüd sellega seoses ma küsin sult sükse küsimuse. Oletame, et sa oleksid nagu vallaline ja kohtud mingi tüübiga, käite väljas ja vaata, jumal lahe, kuidagi huumor, kõik klapib, ma ei tea, seks on hea, kõik on ülikõva nagu. Ja siis sa saad teada, et see tüüp vaktsineerib, vaatab uudiseid, käib valimas, kõik siuksed asjad nagu. Ma ikka vist saaks selle kõigepealt teada. Oletame, et sa kuidagi moodi oled nii pimesi korra armunud või siuke peassegi, et sa saad selle hiljem teada. Mis siis juhtuks? Vaata see, et autoga tüüp paneb Sky Plussi käima ja õhtul paneb selle jalga peale ja... No ma ei tea täpselt, mis ma teeksin, aga mul kunagi küll kõige esimese boyfriendiga oli siukene a la sarnane case, et ma mingi hetk sain teada, et tema lemmikpoliitik on Edgar Savisaar. See on isegi... Okay, go. Nii, aga tollel hetkel, vaata just oli olnud pronksöö ja kõik need asjad. Ja mul ikka ajas see korralikult juhtme kokku. Et mul tekkis nagu siuke... Mul nagu tekkis enda sees hästi suur siukene dilemma, et oot, mida see nüüd kõik tähendab. Ja siis ma lihtsalt rääkisin talle kõike, mida mina tean Savisaare kohta. Nagu ajakirjanuku ka on ju. Ja siis ta nagu otsustas meelt muuta, aga ma tõesti ei tea, mis siis oleks juhtunud, kui ta oleks meelt muutnud. Wow. Et jah, ma ei tea tõesti. Ma arvan, et see ikka oleks... No, ma arvan, kui seks oleks hea, siis mõnda aega nagu laseks. Aga okei, vahetame teemat. 1. september võeti vastu rahva tervise seadus. See on nüüd asi, millest Telegram sisuliselt ainukesena Eestis on nagu lammutanud üle poole aasta. Tegelikult me juba rääkisime selle aasta jaanuaris, kui oli Telegrami sünnipäev, et see võib läheb meie viimaseks sünnipäevaks ja me teeme välja seal nagu tõsiasja, et meie jurist, advokaat, kumb see kõvem on? Meil see retsim, advokaat, eks. Ühesõnaga, meie advokaat vaatas selle üle, analüüsi, tegi isegi mitu analüüsi seal, mingi teine tüüp tegi ka ja ütles, et sisuliselt tegemist on tsensuuriseadusega ja kes siis nüüd ei tea, mis toimub. 1. september hakkas kehtima rahvatervise seadus, mis, kuigi seal on paar mingit
nii-öelda head punkti ka või loogilist punkti, siis seal on eraldi sellised punktid, mis põhimõtteliselt lükkavad põhiseaduse peldikupotti, peldikupotist alla ka veel, sellepärast, et seal on põhimõtteliselt sihuke case, et Terviseamet ehk siis koroonaterroristide see Eesti keskus sisuliselt nagu, nemad võivad hakata määrama trahve inimestele või ettevõtjatele igasuguse meditsiinilise valeinfo eest ning eraisik võib saada päris vist 2000 eurot trahvi ja juriidiline kuni 80 000 eurot trahvi. Ehk siis põhimõtteliselt need tüübid, kes ütlesid, sead ohtlik, sa pead vaktsineerima, kui sa ei vaktsineeri, sa tapad oma vanaema, kõik ära igal pool laibahunnikud, eks ju. Need, kes seda juttu rääkisid, nüüd nemad võivad nii sulle kui meile teha trahve niimoodi nii, et silmi pilgu. Me arutasime kokku, et kui nad tahaks, nad saaks Telegramile teha 500 miljardi euro eest trahve. Ning me ütlesime kevadel või jaanuaris, millal sünnipäev oli, et me nüüd ei tea, juhul kui nad hakkavad neid trahve kohe nagu peale määrima, ütleme 1. septembrist alates, siis me peame põhimõtteliselt Telegrami kinni panema. Tänase seisuga ei ole ühtegi trahvi meile veel tehtud ega ettekirjutust nendel teemadel, aga me ei ole eriti nagu õrritanud ka. Ei no ma ütlen kohe välja, et Terviseamet on terroristid ja nüüd kogu see putka võiks ümber lükata, maa tasa teha ja need inimesed kõik saavad poist LSD ravimite peale oma tegude eest, et tule saada trahvid siia, kui taha. Anyway, me saatsime juulikuus õiguskantslerile. Juunikuus. No juuli, see jaanipäeva tripp kestab ju nädalaid, eks ju. Et saatsime õiguskantslerile siis kommentaaripalve, et kuidas te hindate seda, et on tehtud sisuliselt tsensuuriseadus ja et seda hakkab dikteerima koroonaterroristide ühing, eks ju. Ja ta vastas meile lõpuks ometi paar nädalat tagasi, ehk siis tal läks peaaegu 3 kuud selle vastusega aega. Ja peaaegu 4 kuud. Ja selle vastuse lühikokkuvõte on see, et Terviseameti hinnangul või selle õiguskantsleri hinnangul kõik on õige. Pilgud paneme silma kinni, las see koroonaterroristide ühing teeb trahve, bla, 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 bla. Ehk siis sisuliselt õiguskantslerit pole Eesti riigile enam vaja, sellepärast, et tema kirjutas alla seadusele, mis lükkab põhiseaduse WC-potti, sest Eestis tänase seisuga sõnavabadust justkui enam ei ole. Ta nagu justkui hetkel on, aga niipea kui koroonaterroristide ühing võtab sõna või ütleb, et sina ei tohi, siis meil on esimene pretsedent loodud ning seadusega on selline asi antud. Seega me elame sisuliselt NSV Liidus ning suur küsimus tervele vaatajaskonnale kõigile, miks me Putiniga sõdime, kui me teeme ise NSV Liitu. Nagu reaalselt, mis selle kogu asja point on? Minu eest võtke see piiri sealt maha, mida te seal justkui turvate või kõik need kaitseväe, mis iganes need laigulised, ma ükspäev nägin mingi paraad linna peal. Mis selle asja mõte on? Mõtle loogiliselt, eks ju. Te loote ju samasugust asja, mille vastu te justkui väidate, et te peaksite, et me nagu siin võitleme vabaduse eest, ise loote tsensuuri nagu. No siin tuleb arvestada seda esiteks, et ega see seadus ei puuduta ju ainult mingi meid või ma ei tea, taimeraviga tegutsejaid, see puudutab ka inimesi, kes näiteks pakuvad teenust, et nad süstivad sulle mingit ainet silmamunasse, et su terve silmamuna oleks musta värvi või kas nagu selliseid üsna radikaalseid asju. Ja Ülle Madise, mis puutub näiteks nagu, ma ei tea, vaktsineerimist või mingid muid teemasid, et tal on isiklikult üsna teistsugused arvamused meist. Teisest küljest jälle, mina ikkagi väga hindan Ülle Madise just õiguskantslerina, sellepärast, et ta on siiski väga palju olulisi asju välja öelnud ja teinud ja nagu siin on ju nii palju alasid, millega mida ta olulist on teinud? Ütle kõige olulisem asi. No see ikkagi sõnavabaduse kaitsmine ja põhiseadusest mitte tagasi. Hando. Ta just kirjutas alla, et see on ju... Hando, palun sind, sa tead isegi, et ta on koroona ajal vähemalt seal alguse poole väga palju seisnud nagu kõikide inimeste eest. Ja tal on igast teised asjad ka, millega tegeleb. Ta ei tegele ainult sõnavabadusega. Ei, ma räägingi. Need asjad... Ta on väga paljusid inimesi aidanud. Kokkuvõttes me elame nüüd metsikus läänes. Kõik seadused on kehtetud, ise vaata, kuidas hakkama saad. Arvesta, maksab ainult üks seadus ja selleks on südametunnistus. Põrgut pole olemas. Põrgu on see, mida sa siin elus veel, kui sa veel oled elus, oma enda isiklikke patte hakkad kahetsema. See ongi põrgu.
et kui sa oled teinud halba, oletame, elad Metsikus läänes ja ma ei tea, paned hullu, isegi kui sa elad Metsikus läänes, paned hullu, ühel hetkel hakkab su mõistus teistpidi töötama. See ongi põrgu. Ja ma lihtsalt tahtsin ühe tsitaadi tuua välja, vabandust, mis Ülle Madise on öelnud. Ta ütles niimoodi: mina isiklikult ei hakka teise inimesse suhtuma sellepärast halvasti, et arvab teisiti kui mina. Olen seda oskust spetsiaalselt treeninud ja soovitan sama kõikidele. Mulle see põhimõte väga meeldib. Ei, ma olen nõus, aga tema kirjutas alla, et tsensuuriseadus on okei. Seega tegelikult ma ei räägi temast kui inimesest, ma räägin tema kui organ, teda tegelikult ei ole vaja Eesti riigile. Teda ei ole ühelegi riigile vaja. Kui sul on õiguskantsler, kes ütleb, et okei on teha tsensuuriseadust põhiseadus, kus on kirjas, et sõnavabadus on ja mõttevabadus ja usuvabadus. Kui ta kirjutab siuksele asjale alla, siis see on nagu game over. Ma ei saa aru, muidugi me räägime erinevast asjast nagu. Sulle meeldib mõned laused, fine, mulle meeldib ka. Ma räägin sellest, kuhu ta alla kirjutas. Kõik. Ongi kõik. Jah. No selles suhtes, et ma olen nõus sellega, et see rahva tervishoiu seadus osad paragrahvid on ohuks sõnavabadusele, mõtlemisvabadusele, ajakirjandusvabadusele ja kui siia juurde panna veel NETS ehk siis nakkushaiguste ennetamise ja tõrje seadus. Ja nakkushaigusi pole olemas. Nakkushaigusi pole olemas, kogu asi on hauks. Viirusi pole olemas. Mitte ükski inimene ei surnud koroonasse ega ei põdenud koroonat, kogu asi on hauks. Mida taaskord soovitakse muuta, millega soovitakse taaskord anda rohkem õigusi siis on meil Terviseametile ja valitsusele. Koroonaterroristidele. Aga teie minge kõik valige ja saate aru, te saate valida neid tüüpe, kes kõik vaikivad nendel teemadel. Igal tüübil on mingi valupunkt, mida ta seal valutab, või vajutab, eks ju. Siis mulle endiselt mingid tüübid saadavad mingisugused EKRE klippe ja mingisugused täisklippe. Mõtle, kus kohas sa elad, kas sa täiesti peast segi või? Kas sa ei näe reaalselt, mis siin toimub? Miks sa saadad mulle sellist jama, eks ju? Kõik need asjad, mis on reaalselt ohuks ühiskonnale ja vabadusele ja suveräänsusele, mitte keegi neist ei räägi nagu. Null erakonda. Ei no ikka räägitakse, aga lihtsalt see on nagu selline, et tegelikult need asjad kõik nagu seesama see numbri tuvastuskaameradeks. Alguses oli ebaseaduslik, siis lihtsalt tehti seaduslikuks, et siis on kõik okei. Et nagu järjest tuuakse lauale seaduseid, mis muudavad meie ühiskonda aina enam ja enam jälgimisühiskonnaks. Ja, ning sellega seoses, meil kohe varsti, kui kõik läheb plaanipäraselt, siis aastaks 2030 on Eestis sotsiaalkrediidisüsteem, digi-ID ja vaktsiinipassid ja kõik sellega kaasneb ning siis juhtub selline asi. Rääkimata digirahast. Ja mida saab programmeerida ja välja lülitada ja piirata ja valida, mida sa tohid osta. Pluss 15 minuti linnad, sa ei tohi kaugel minna, kui siit saab. Kui sa sõidad elektriautoga, selle saab välja lülitada ja kõik sellised ühesega. Kui sa mõtled, kõik, mis on digitaalne, kõik, mis on teostatav, kõik see tuleb lähima 5 aasta jooksul, juhul kui digi-ID läheb läbi ning juhul kui ta läheb läbi ning arvestades, kuidas me praegu liigume, siis see lähebki läbi. Siis 5 aasta pärast me olime sellises olukorras, kus sõltumata sellest, kas sa oled liberaal või konservatiiv, kas sa arvad, et pagulastel peaks olema õigusi, kas või ei peaks, kas sa arvad, et mingi seksuaalvähemuste, on see, mis see sõna või? Seksuaalvähemuste peaks olema õigusi või mitte ja kõik sarnased asjad, sellel on 0 tähtsust, sellepärast, et selle kõik otsustab algoritm ning sa pead olema nii-öelda selles õiges kohas, vastama õieti, mõtlema õieti, sa ei tohi mitte midagi vaadata, mis läheb natukene isegi sellega mööda. Ning siis me oleme olukorras, kus ei ole isegi ühtegi erakonda vaja. Sellepärast neil ei ole reaalselt mitte mingit tähtsust, sellepärast algoritm otsustab kõik ära ja kui sa teed natukenegi valesti, siis sa kodanikupalka ei saa ning suurema tõenäosusega vajavad kõik kodanikupalka, kuna AI ja robotid võtavad kõik üle, sul ei ole tööd. Kuidas sa peaks oma arved saama makstud? See tundub väga tume. See on üks positiivne asi ka veel. Tegelikult on 2 positiivset asja. Üks on see, et meil tuleb konverents, kus me sellest räägime. Ja teine, peamine positiivne asi on see, et kuna kõik need asjad, see koroonapettus või vahet ole 9/11 või kliimapettus, kõik need hoaxid, mis on päeva lõpuks, need kõik on kaardimaja ja teoorias saab kaardimaja kokku kukkuda. Probleem on selles, et ühiskond on nii-öelda ära lõhestatud. Kõik on seal enda algoritmis kinni, üks võitleb seal oma mingisuguste tuuleveskite pärast
ja mõtleb ainult sellest, nägemata reaalselt seda suurt pilti, eks ju. Teine võitleb ainult oma nende, mida need tüübid seal, nad vihkavad neid, vaata need, vahet ei ole, ühesõnaga kõigil on mingid oma need, ja aga nendest kõige retsimast asjadest räägime ja räägi koroonapettusest. Vaata, mis puudub neid valimisi, kõige retsimsele valimise juures on see, et kõik need 100 000 inimesed, kes käisid valimas ja kõik, kes usuvad, et nende erakond on see põhierakond, see erakond, keda sa valisid ja see poliitik, keda sa valisid, tema teeb nägu, nagu viimase 5 aasta jooksul ei oleks korda viidud üle maailma ajaloo suurimad inimsuse vastast kuritegu. Nii. Nüüd fakt, et ta selles osas vaikib, ta on kas idioot, ta on kas kinni makstud või ta on nii-öelda liiga arg. Ja selle reaalselt mitte mingit vahet, milline nendest on õige vastus. Kõik on halvad variandid. Jaa, kõik on perses variandid ja see, et ta seda vaikib, seega seal ei ole vahet, kas sa käisid valimas. Ning meie oleme põhimõtteliselt seda juttu lammutanud 5 aastat. Ja siis iga kord, kui me siia tuleme, mõtleme, okei. No jah, valimiste juttu üldse nagu juba algusest. No seda muidugi, aga ütleme, kui räägime, võtame ajaloo suurima inimsuse vastase kuriteo. Kõik justkui saavad aru, kui sa omavahel räägid. Ja siis peaaegu kõik, kui tuleb see jälle see hetk, millal minna valima, kõik lähevad valivad nagu lambad. Ja siis nad võitlevad ka oma selle erakonna või selle tüübi eest ja siis umbes ütlevad, et sa ei saa pihta nagu. Millest sa räägid? Jah, ma pean ütlema veel, et nüüd veel rohkem kui varem ma tunnen ennast kohati nagu, et ma olen mingi skisofreenik või sellises skisofreenilises olukorras, sellepärast, et esiteks on ju me saame väga palju puid alla konservatiividelt, kes on pahased, et miks me kritiseerime EKRE-t või miks me kritiseerime Trumpi või RFK Juniorit, kes on üldse liberaal. Ja. Ma isegi ei tea, mina ei tea mitte mingit vahet. Liberaal ja konservatiiv minu jaoks pole mitte mingit vahet. Nii. Mina ise ennast pean nagu üsna selliseks liberaalseks inimeseks pigem, aga siis nüüd Saksamaa kaudu saime teada, et juhul kui sa omad kulda või müüd kulda või üldse tegeled kuidagi viisi kullaga, siis sa oled üldse parem äärmuslane. Et kõik on lihtsalt nii poliitiline, et ma ei teagi. Ja ühesõnaga need, kes viskavad meile puid alla, et miks me ei fänna RFK-d. RFK on petis, ta muutis kogu oma lugu, kui ta nii-öelda tegi, kui ta oli nii-öelda, kui ta olnud valitsuses, siis ta rääkis, kuidas kõik need koroonad on, või vaktsiinid on pahad, see on ajaloo suurim, kuidas nad isegi ütles, massimõrv selle vaktsiini kohta. Ja siis, kui ta sinna hakkas saama vahetult enne valimist, ütles, et see sama asi, mis ennem oli massivõrv, nüüd on erakordne saavutus ja Trumpi tuleks kiita selle eest ja lõpuks ta veel ütles, et ta võiks saada Nobeli preemia, ehk siis ta tegi 180 kraadi. No, jah, see oli lihtsalt, et kas ta võiks saada, siis nüüd, no jah. No, seal on nagu... See kokkuvõttes on nii lamp nagu. Mina lihtsalt arvan, et ta on pigem lihtsalt nurka surutud ja siis ta lihtsalt üritab nagu make the most of it. Ja, okei, ja nüüd, kui ta on nurka surutud, mida ta ilmselgelt on, või on ta täiesti piilik või on ta kinni makstud, või on ta arg, taaskord selle reaalselt mitte mingit tähtsust, milline see õige vastus on, sest kui sa kujutad ette, võta see RFK sealt ära, pane keegi teine selle asemele, jutt oleks põhimõtteliselt samasugune. Nii, sama kehtib selle Donald Trumpi kohta, ma just tegin neile postituse oma Facebooki joonel, ma loodan, ma sain kindlasti häid fänne seal juurde, et te olete 10 aastat kummardanud oma sektiklubi seda petturit ja ainus, mis te saite ühe lolli tobeda nokamütsi. Nii, jah, aga vahetaks nüüd vahepeal teemat. Jaa. Et seoses sellega, et meil oli just sai mööda vaimse tervise kuu, siis räägiks natukene sellest, et ikkagi nagu see laste vaimse tervise, hea vaimse tervise osakaal kogu aeg langeb, mis on päris hull. Me näeme seda juba sellest, et sellel aastal on toimunud 3 väga suurt nagu räiget kuritegu, mille on toime pannud lapsed põhimõtteliselt. Eestis või? Ja. Ja Prantsusmaal on just nüüd üks kohtukeis, kus 7 lapse vanemad andsid TikToki kohtusse ja süüdistavad siis TikToki algoritmi selles, et nende laps tegi ennestapu. Noh, ma arvan, et seal võis olla mingisugune osa selles, aga kokkuvõttes ühiskond on selline. Me võime neid vanemaid süüdistada, me võime kõiki süüdistada kokkuvõttes.
lähtun sellest, ühiskond on täiesti persels ning senikaua, kui me nendest teemadest ei räägi, ma ei räägi sellest, et TikTok on halb. Küsimus ei ole üldse selles, vaid küsimus on kogu see suurem pilt, mis siin toimub. Kõik, vaata, põhimõtteliselt, mis koroonaga tekitati see, et väga okei on teisi inimesi nii-öelda alavääristada ja kuulutada debiilikuteks põhimõtteliselt, eks ju. Ja, vot see on teema ja siin me peame ka vahepeal endale näkku vaatama, et me liiga palju seda teiste kohta ütleks. Sest et just oli üks väga hea postitus Facebookis, mille tegi Kadri Pulk, kes on Jämejala haigla laste ja noortepsühhiaatria osakonna haiglaõpetaja. Mis ta ütles, et see nagu, kui palju neid lapsi ja noori sinna jõuab. Ja ta ütleb, et see kiusamine ei alga kuskil koolist, vaid see hakkabki meist, igaühest meist. Et me ikkagi peame vaatama, kuidas me ka üksteisega räägime, kuidas me üksteist kritiseerime, kas me suudame jääda selle juures viisakaks. Ja noh, ütleme nii, et ma arvan, et igaüks on nõus, et see läks täiesti hulluks seal koroona ajal ja ta läkski ja nüüd ongi see, kõik on sellega nõus, aga seal ei ole reaalselt ühtegi poliitikut või erakonda, kes selle teemaga enam tegeleks. Ja nüüd see on mis mul nagu täitsa katus see, et mõtled, et kuidas see võimalik on. Ja see on ikkagi väga rets, et kui mingit hulka inimesi lihtsalt nagu naeruvääristati, alavääristati, survestati, diskrimineeriti, et mingit vabandust ei ole tulnud. Ja ma pean rääkima veel... Et me peame ikka kõik olema väga tugevad inimesed ja tegelema selle andestamisega, näitama nagu mingisugust eeskuju. Ja, selles suhtes, et ma ei ole mitte ühegi poliitiku vastu pahane või vihane ja kõik need jollerid ja värgid lihtsalt, ma ütlen selgelt ära, et te olete terroristid, te ei tohiks olla seal, kus te olete. Mul on pohhu, mis te tegite. Meie ühiskonnana peame nüüd tagama selle, et see, mida te korda saatsite, et see ei saaks mitte kunagi korduda. Et te saate seda ise ka teha. Selle jaoks on vaja lihtsalt nagu tunnistada, et läks viltu. Ja, aga ühiskonnas puudub debatt ja mitte ükski erakond, mitte ükski poliitik ei taha ka seda debatti. Mul kirjutas, lugeja kirjutab, Rene kirjutab, tere Hando, veetsin täna aega perearsti ukse taga. Sellised sildid rippusid mitmes kohas koridori seinal. Põhimõtteliselt tule vaktsineerima sildid nagu, need on täna. Poole tunni jooksul käis vaktsineerimas 2 rasedat noort naist, jõudu. Et see on endiselt, nüüd sa mõtled, kuidas saab olla, et pärast ajaloo suurimat inimsuse vastast kuritegu endised need sildid seal on? Miks see on väga lihtne vastus, sest mitte kedagi tegelikult see ei huvita. No, sisuliselt, eks ju, et seal on meiesugused põhimõtteliselt fooliumi mütsi tüübid on veel koos. Kõiki teisi see ei huvita ja nad käivad seal valimas ja kõik õnnelikud, eks ju. Ja nüüd sellega seoses, kes mäletab koroona ajal, oli selline tippjurist, Saksamaa tippjurist nagu Rainer Füllmich, kes tegi kohe 2020 suvel suure avaliku avalduse, et kogu koroonavärk on hauks, põhimõtteliselt ainult PCR-testide pandeemia. Ning ta ei ole lambivend, tema on vend, kes on, tema kliendid on miljardid, siis nagu, kuidas öelda, miljardi ettevõtted. Tema on see, kes paljastas kuskil 10 aastat tagasi selle, et Volkswagen valetas nende heitgaaside, nende protsentide kohta. Siin oli millalgi, 10 või isegi 15 aastat tagasi. Siis ta paljastas Deutsche Panga pettuse, ehk siis need on kõik miljardi businessid, võib-olla mõni on isegi triljoni business, ma ei tea. Ehk siis ta on nagu kõige retsim põhimõtteliselt advokaat, mis sa üldse saad võtta nagu maailmakuulus tüüp. Tema tegi, meie lugejad kindlasti teavad, aga tuletame meelde, tema tegi suured videod ja värgid, et kogu see koroonavärk on pettus, siis ta tegi selle koroona uurimiskomitee, kus ta mingi 3-4 aasta jooksul intervjueeris mitusada eksperti ja mingisugust vastutavat isikut. Ja kogu tema asja plott oli see, et ta teeb nagu ühisagi kõikide nende riikide vastu. See tal ei läinud läbi ja nüüd ütleme long story short on see, et tänaseks on tüüp 2 aastat vangis olnud. Ehk siis kõige retsim vend võeti kinni vale süüdistuste eest ja teda hoitakse reaalselt vangis. Nagu eeluurimine 2 aastast, see on minu meelest igasuguste inimõiguste vastane. Mitte, ma ei tea, võib-olla kuskil Põhja-Koreas on sellised seadused ja Hiinas, aga mitte Euroopas. Nii, ja ta tegi kõikidega intervjuus, kaasa arvatud seal RFK-ga. Olete ta kuskil näinud, RFK midagi ütleb Füllmichi kaitseks või? Mitte midagi. Olete Eestis näinud mõned teie need lemmikud tüübid, keda te valimis käisite, et midagi Füllmichi kaitseks öelnud ei ole ju.
see üks teie sektiklubi liige ju alles kuu aega tagasi poseeris ennast nüüd selja taga Donald Trumpi plakat, eks ju. Millest räägite? Me saatsime Filmichile kirja, ta on vanglas, Saksamaa vanglas, me postitame siia aadressi, kuhu te saate kirju saata. Ta on veel elus, ta on positiivne, ta vahepeal sai teha häälsõnumeid, aga täna ta enam ei saa teha. Saatke talle kiri, kirjutage ükskõik mida, lihtsalt toetage inimest, anname süstime talle jõudu. Jõudu ja positiivsus, sest et ütleme nii, et teda on koheldud seal päris retsilt. Tal pandi sellised piirangud peale, nagu ta oleks mingisugune massimõrvar, tema abikaasa ei tohtinud käia teda vaatamas. Ta ei tohtinud minna oma ema matustele, ta ei tohtinud käia oma ema vaatamas, kui ema oli suremas. Et päris nagu, ma ei tea, mulle ei mahu pähe see, täiesti ebainimlik. Ja, me postitame siia artikli või video alla selle aadressi. Ja siia vahele me korra näitame meeldetuletuseks videoid Martin Helmest, kus ta kutsub üles lukustustele ja ütleb, et peab vaktsineerima ja ennem ühiskond ei lähe vabaks, kui läheb vaktsineerimine lahti, et vaatame selle klipi ära. On vaja vastu pidada. Meil on vaja vastu pidada, kuni tuleb vaktsiin. Vaktsiin ei ole kaugel enam. Kevadel oli teistmoodi. Kevadel oli niimoodi, et ühiskond oli mobiliseerunud, ühiskond mõtles kaasa, oli solidaarne ja sai aru ühest väga lihtsast asjast. Kontakte tuleb vähendada. Kui me tahame viiruse levikut pidurdada, siis tuleb kontakte vähendada. Me nagu liiga vara hakkame siin lõdvendama tingimusi, siis kõik see edu, mida me oleme saavutanud, võib kaduda sisuliselt 2 nädalaga. Minu meelest on kontraproduktiivne kogu aeg tekitada ažiotaaži selle üle, et see kohe-kohe lõpeb või me kohe-kohe saame tagasi sellisesse elusse, nagu oli ennem koroonakriisi tulekut, et isegi kui eriolukord lõpeb, päris samasugune rutiin ei tule tagasi. Kui minu hoiakut küsida, aga see ei ole veel mingisugune kokkulepitud lähenemine kuidagi, siis lähtekoht peaks olema see, et seni kuni ei ole öeldud, et võib teha, senikaua tuleb arvestada, et ei või teha. Ja see, mida on vaja aru saada kogu Eesti rahval, on see, et kontakte tuleb vähendada. Nii, rääkides veel sellest koroonast natukene, siis ilmselt on meie lugejad kursis ka sellise asjaga nagu Pfizer-gate. Ehk siis see, kuidas Euroopa Komisjoni president Ursula von der Leyen tegi diili siis selle Pfizeri juhi Albert Bourlaga ja väidetavalt siis kogu diil tehti SMS-ide teel. SMS-id, mis on kuskile müstiliselt kadunud ja mille osas siis on olnud väga palju erinevaid protsesse. Üks nendest oli siis konkreetne kohtuprotsess Ursula vastu ja siis mees, kes seda algatas, Frederik Baldan. Temaga nüüd juhtus niimoodi, et Belgia 2 erinevat panka sulgesid tema ettevõtte ja tema perekonnaliikmete kontod, isegi 5-aastase poja hoiukonto. Et jällegi pangandust kasutatakse inimeste kallal, kes suvatsevad koroonapettusega tegeleda. Ja, siia vahele veel eraldi üleskutse. Juhul, kui sina kasutad Spotify'd, siis tea, et sinu tegevusega aidatakse kaasa sõjatööstusele ja terrorismile. Nimelt Spotify tegevjuht, ta nüüd tänaseks ta vist endine tegevjuht, aga Daniel Tek või Tik või mis iganes ta on. See vend investeeris Spotify rahasi mitusada miljonit, peaaegu miljard sõjatööstusesse. Et ma siiralt kutsun üles inimesi canceldama Spotify teenust, on olemas alternatiive, Apple Music, mina kasutan Tidalit, on olemas YouTube Music, variante on nagu kõriauguni. Ja vaata, põhinali veel selles, vaata Spotify's on niimoodi, et põhimõtteliselt kui sa ala Taylor Swift ei ole, siis sisuliselt sa mitte mingit raha ei saa, mingi loed sente nagu anyways. 600 miljonit investeeris. Ja, et artistid raha ei saa, aga sõjatööstus nagu saab. Ja siis sõjatööstusega veel edasi, et ma kutsun üles kõiki inimesi tühistama oma 24/7 fitness trennikaardid, sest et nemad lähevad ka sõjareklaamidega kaasa, nad lehvitavad oma neid anname au debiilsust ja nüüd uuena on sinna sõjapropaganda kampa liitunud ka 24/7 fitness, kellel on nende lokkerite, kus need kapid, kus sa hoiad oma riided, seal on tule sõjaväkke. Et siis... Ja, MyFitness oli enne, on ju. Ja, enne oli MyFitness, ja. Et canceldage need ära, kindlasti sinu kodukandis on teisi variante.
põhimõtteliselt me peame oma rahakotiga nagu andma signaali. Või siis lihtsalt saada kiri, ütle, võtke plakatid maha nagu. Mida rohkem neid tuleb, siis nad peavad seda tegema, et me ei saa ju kutsuda üles, et kuule, tekita kellelegi majanduslikku kahju. Sest et tegelikult on ju tore, kui inimesed teevad sporti, aga lihtsalt, et selline sõjapropaganda võiks lõppeda, mida rohkem kliente annavad tagasisidet, et see ei ole okei, seda suurema tõenäosusega siis see firma reageerib. Ma mõtlen, et kui ma lähen spordiklubisse, ma lähen ju lõõgastama sinna, miks ma pean seda sitta edasi lugema, mida nagu iga poolt karjub vastu, eks ju. Jah, ja siit jõuamegi selle teema juurde, et ERR-i Innovaatoris ilmus väga põnev intervjuu 3 semiootikuga, kes siis rääkisid sellest, et meediast on saanud hirme kujundav tundemasin. Ja nemad siis ütlevad seda, et hirmust ja kõikidest teistest sellistest väga tugevatest emotsioonidest on saanud tänapäeva meedia ja poliitika keskne telg. Ja neid emotsioone siis mitte ainult ei kajastata, vaid neid ka väga aktiivselt luuakse ja võimendatakse. Seega nemad siis väidavad, et meedia ei ole enam neutraalne peegel. Jah, milline üllatus. Kuu aega tagasi vist või midagi oli see uudis, et sellel, nüüd vist juba 2 kuud, et Tucker Carlsonil tuleb 9/11 kohta dokfilm ja me kirjutasime enne, kui see film avaldati, et ta eirab seal kõige olulisemat nüanssi seda, et lennukeid seal polnud ja kogu asi oli teleteater. Ning tänaseks see ongi selge. See film on ilmunud, päeva lõpuks see on lihtsalt suvaline film, ütleme täiesti see entry level conspiracy film. Sisuliselt tüüp on 20 aastat rongist maas ja ta ei ole ikkagi mitte midagi aru saanud. Umbes need samad, mis olidki juba seal kõige esimestes filmides. Jah, et nüüd ta jõudis selleni. Ei no lahe. Jaa. Selles suhtes, et arvestades seda, et enamus ajakirjanik ei ole jõudnud isegi sellele entry levelile, siis väga tubli, sest Tucker Carlson on selline eeskujulik, julge peavoolu ajakirjanik. Ja. Kui sa ei ole kursis, et seal tegelikult polnud lennukeid, siis ulmefilm.ee eestikeelne dokfilm ootab taaskord uusi vaatajaid ja revaatamist. Mis siis veel? Me hakkame otsi kokku tõmbama. Meil tuleb konverents, see on nüüd kuu lõpus, mis oli 30. november või? 29. november, seal on siis Jüri Lina, meie oleme kohal, Peeter Proos, Katrin Lukas, seal on ajuloputus, seal on Elvis Braue, Kertu Luis. Et pudelvein ja pakk Cheetosid teeb sama välja kui see pilet, et tulge sinna. Ja kusjuures Mannil ilmus uus raamat. Täna on selle esitlus, ilmselt see saade läheb üles hiljem. Siis on juba esitlus ära olnud, aga Kobakäpa raamat, viskame siia selle lingi ka. Mann on nüüd kirjanik. Mis sa arvad, kas sellest tuleb New York Times bestseller? Kõik on võimalik. Jaa. Ma tean, kuidas Google'i abiga tõlkida inglise keelde see, kui vaja. Ja igal juhul aitäh sulle, kui sa oled siiamaani selle saate ära vaadanud. Ja, pidagi meeles. Kunagi ei ole nii, et nüüd on kõik ja lõpp ja see kokkuvõttes on kaardimaja. Lihtsalt oleks hea, kui need inimesed tuleks oma sektiklubidest välja ja saaks aru, et põhimõtteliselt erakondade eksisteerimisega hoitakse seda kaardimaja üleval. Kui inimesed saaks aru, et erakonnad on täiesti perses ja täiesti, neid pole reaalselt mitte mingit vajadust nendele poliitikutele. Mõelge, kui palju meid on, kui palju jõudu meil tegelikult on, kui palju toredaid, tarku, ettevõtlikke inimesi Eestis elab. Meil on kõik võimalused olemas, kui me vaid neid näeksime. Jah, ma ei tea. Eelmine kord me rääkisime sellest, et äkki tuleks kõigile LSD-d sisse sööta. Igasugune selline teise inimese tahte vastane või salaja tegemine, see kõik vägivald. Et me hiljem omavahel nagu rääkisime, et me saime nagu jõudsime järeldusele ikkagi, et see ei ole nii, et kõigile LK-s kõik saavad aru, et ikkagi mõned vajavad ka seda juhendajat ja seda šamaani sinna kõrvale. Aitäh, et vaatasite. Tšau. Tšau.